Shock Cultural Genuinos Ayarachis de Paratía Lampa. Lampa tuqitwa purt'anipxarakini, taqinisa uñjt'apxarakiñäni. Jupanakasti purt'anipxiwa mamita María Candelaria ukar tumpt'asiri. Akiri 45 ch'antipt'asiri. Federación Regional de Folclore y Cultura de Puno, uka ch'amptawi, may suma nayraramtaskaraki chhamara. Qamkunapa wawqiykuna, panaykuna, kay carnaval autóctono de Alto Antaya Palca, Lampa.